السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في درس جديد. ولا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس من أجل أن تدعمونا، وشكرا. سنتطرق في الدرس الثامن إلى les propositions، وسنرى فيه نوعان: la phrase simple ou la phrase complexe. ولا phrase complexe هي فيها نوعان كذلك. سوف نرى les propositions indépendantes ou les propositions subordonnées. وهاد les propositions subordonnées هما كذلك 5 أنواع: la proposition subordonnée relative, la proposition subordonnée conjonctive, la proposition subordonnée infinitive et la proposition subordonnée enchâssée de la proposition principale, et plusieurs propositions mises à la suite. سوف نرى كل منها على حدة. ما قلنا آنفا في هذا الدرس الثامن les propositions، والتي يمكن أن نعرفها. Une proposition, c'est une partie de phrase ou une phrase dans une phrase. Il y a autant de propositions qu'il y a de verbes. بمعنى أن الproposition هي جملة أو جملة داخل جملة. وممكن توجد عندنا دي propositions بقدر وجود les verbes، أي أن كل proposition soit subordonnée soit indépendante لابد أن تتوفر على verbe. بدون verbe أو بدون فعل لا يمكن أن تكون هناك préposition. وهي نوعان: الأول كتكون une proposition indépendante أي مستقلة، وهي la phrase simple. والنوع الثاني كيكونوا plusieurs propositions، على الأقل كيكونوا جوج، وهي النوع الثاني وهي la phrase complexe. النوع الأول هو phrase simple أي une proposition indépendante. سنضرب لذلك مثلا أحمد dort dans le salon. هذه هي جملة يعني بسيطة، أي تتكون من فعل واحد. ولو كانت تتكون من فعلين ففي هذه الحالة غادي تكون جملة كومبلكس أي مركبة من عدة جمل. ولما كيكون عندنا فيرب واحد كتكون عندنا une proposition indépendante أي أنها مستقلة بوحدها وتدل دلالة بوحدها، ولا تحتاج إلى جملة أخرى لكي يتم معناها. النوع الثاني كما قلنا آنفا وهي phrase complexe، أي أن هذه الفراز comporte au moins 2 propositions، على الأقل جوج ديال propositions، أي تقريبا جوج ديال الفراز simple. نضرب لذلك مثال، هو مثلا le chat dort le chien court. يعني عندنا هنا جوج ديال الجمل. الجملة الأولى le chat dort، الجملة الثانية le chien court. الفيرب الأول هو dormir، والفيرب الثاني هو courir. هاد لو دو فيرب كيشكلو لنا 2 propositions وهما مرتبطين ببعضياتهم، لأن المعنى ديال الجملة الأولى يؤدي الجملة
الثانية. وهاد لي بروبوزيسيون هما كاينين أنواع. النوع الأول لي بروبوزيسيون هو بروبوزيسيون proposition indépendante, seuls séparés l'un de l'autre. Il peut être coordonné par une conjonction de coordination. Mais, au, i, donc, or, car. Les propositions indépendantes, seules et séparées l'une de l'autre, qui كانوا كنسميوهم les propositions conjonctives، أي أنه كيكون واحد الرابط بيناتهم ديال conjonction بحال donc alors que mais cependant هادو هما اللي كيربطوا بهاد لي فراز، وهاد لي فراز كيكونوا انديبوندونت أي مستقلين فيما بينهما، أي أن كل وحدة من هاد الجمل كتأدي المعنى ديالها مستقلة عن الأخرى، أي أنه لا فصلناهم ممكن بالبروبوزيسيون الأولى نفهموا واحد الفهم كاين المعنى تام، والبروبوزيسيون الثانية كذلك كاين هناك فهم. نضرب لذلك مثالا le chat a soif donc il boit. le chat a soif هي البروبوزيسيون الأولى، donc هي واحد conjonction de coordination. il boit هي البروبوزيسيون الثانية، و les deux propositions le chat soif et il boit هما séparées indépendantes. le chat soif عندها معنى، عندها sens. il boit le chat boit هي عندها معنى كتشرب، أو soif أي أنها عطشانة، boit أنها تشرب الماء. le type الثاني أو النوع الثاني de proposition subordonnée relatif، أي une subordonnée relatif introduite par un pronom relatif qui مثلا que, quoi, donc. هذا النوع كتكون فيه le pronom relatif. نضرب لذلك مثال le chat mange où y poser sa gamelle، أي أنه هذه جوج ديال البروبوزيسيون مرتبطين فيما بينهم، و البروبو هي سيبوردوني بمعنى أن سيبوردوني لا بروبوزيسيون سيبوردوني الثانية يبوزي سا gamelle لا يمكن أن تؤدي المعنى إلا بوجود le chat mange أي une proposition principale. هذا لابد من يكون واحد coordination relative أي pronom relatif. هذه الجملة هي دائما كيكونوا مرتبطين، وهذا ضروري بطبيعة الحال، لأن لما كانوش مرتبطين غيكونوا سيباري لان الأوتر. ضروري كيكونوا سيبورديناسيون، وحدة برينسيبال والأوتر سيبوردوني، كيكونوا مرتبطين فيما بيناتهم. النوع الثالث هو سيبورديناسيون conjonctif بمعنى subordination introduite par une conjonction de subordination. نضرب لذلك مثالا le chat mange parce qu'il a faim. هادو جوج ديال proposition، جوج ديال
proposition وحدة le chat mange c'est une proposition principale والتانية il a faim c'est une proposition de conjonction de subordination. L'injonction de subordination roi parce que les qui est exprimé que ni la cause بمعنى أنه هاد une subordination une injonction de subordination بمعنى أنه il permet à la proposition de subordonner d'avoir une action. هذا هي اللي كنسميوها une conjonction une subordination conjonctive بمعنى il permet à la conjonction واحد une action. النوع الرابع وهو subordination infinitive أي أنه كيكون la subordination كتكون la proposition كيكون un verbe à l'infinitif. غادي نضربوا لذلك مثال مثلا je vois l'enfant pleurer. La subordination هي le verbe pleurer. هو جا في l'infinitif. Subordination كيكونوا تقريبا le même sujet وكيكون الفعل ديال le propos de subordonner verbe à l'infinitif. Le proposition ما قبل الآخرة هي le proposition subordonnée en chassé أي emboîté كتكون بين proposition de juste ديال le propos deux propositions. نضربوا لذلك مثال عندنا مثال le bébé que je garde pleure beaucoup. Qui est une proposition الأولى هي le bébé qui est une proposition تانية je garde qui est une proposition الثالثة pleure beaucoup. أي أن on chassé بمعنى أن emboîté la subordination proposition subordonnée تواجدت ما بين جوج ديال les propositions. الأولى le bébé والثانية pleure beaucoup. البروبوزيسيون الأخيرة وهي كيكونوا بزاف لي plusieurs propositions peut être mise à la suite أي أنه plusieurs propositions وحدة كتكون مورا الأخرى. وسنضرب لذلك مثالا exemple le chat mange il boit il s'endort pendant que le chien joue avec la balle. كانوا عندنا هنا خمسة لي propositions. proposition الأولى هي le chat mange. الثانية il boit. الثالثة il s'endort. الرابعة le chien joue avec la balle. ولا أردنا نلخصو في هاد الطابلو اللي حدانا اللي كنشوفو دابا هو تلخيص. كاين لا فراز كومبلكس كاين لا فراز سامبل. لا فراز كومبلكس كيكون فيها خمسة الأنواع. هي كتكون لا بروبوزيسيون سوبوردوني كونجونكتيف كتكون لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف
كتكون فيها la proposition subordonnée infinitif كيكون فيها la proposition subordonnée enchâssée كتكون فيها les propositions subordonnées mises à la suite. هادو 5 ديال les propositions subordonnées اللي عطينا فيهم كل وحدة مثال. وكاين لا phrase simple هي الفراز اللي كتكون فيها proposition وحدة indépendante مستقلة بذاتها. وبذلك نكون قد أنهينا هذا الدرس، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إلى درس قادم إن شاء الله.